Karbi Anglong a hempi Diphu rong sopi Golf Boys Higher Secondary School pathu aklamalong non kevangji arkoni phaing kora trokarni Ingdeng Troksikep rapli Republic Day ketalon ponji aphan sikdang ponbom tanglo Aningan wanga son thak pininga sengkan let hotta Republic Day ketalon ponji aphan Karbi Anglong a hempi Diphu rong sopi along Diphu Golf Boys Higher Secondary School pathu aklamalong sikdang ponbom tanglo Karbi Anglong District Administration atum pen patir piponsi non kevangji arkoi ni phai inkora trokarni alira lon pen Ingdeng Troksikep rapli Republic Day ketalon ponji aphan sikdang patang pontang lo bangso jai meg misen pen ke pachun ponji aphan raikom saikhi atum do de sang se pen sai ding pondrom lo lason si jai meg alira cham ke padu ponji aphan Diphu rong superior lo ke do CRPF battalion Assam Police, Assam Rifles, NCC lapen school ke do anatum pen March Pass ke paklang ponji aphan chisik pon. Labangso March Pass along ke cheng siapong Karbi Anglong ICDS atum pen tami March Pass ahong klamalong dunsi. Misen ben chisik chedang dun bonglong. Lasi Karbi Anglong a hempi Diphu rong sopia long ke do anara atum ansetami non ke vanji arkoi ni phai inkora trokani Ingdeng Troksikep rapli Republic Day ketalon along dun pen ning ka cheparong dun rapeji aphansi Karbi Anglong District Administration atum pen thapon News Desk report Karbi Anglong live